Jangan lupa di-subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mams. Ketemu lagi dengan saya, Mama Nur. Hari ini saya ingin berbagi pengalaman tentang cara mengatasi demam disertai flu dan batuk pada anak, tapi anaknya tidak mau minum obat, atau lebih tepatnya anaknya tidak suka minum obat. Kenapa saya bilang anaknya nggak mau minum obat? Karena pada waktu itu pas anak saya demam disertai flu dan batuk, saya kasih dia minum obat tapi langsung dia muntah. Obat yang saya kasih langsung dimuntahin semua. Nah, pas waktu itu saya coba untuk kedua kalinya, karena menurut saya percobaan pertama itu gagal, nggak ada yang masuk obatnya. Jadi saya coba lagi. Hasilnya sama, Mams. Obat yang saya kasih langsung dimuntahin semua, terus dia nangis kejer, langsung dimuntahin semua, kejer nangis. Jadi saya memutuskan untuk tidak memberikan dia obat. Nah, pada waktu itu saya berpikir gimana caranya anak saya demamnya turun, flu batuknya sembuh tanpa minum obat. Jadi saya memutuskan untuk mengambil 6 langkah ini, dan alhasil di hari ketiga keempat demam anak saya turun. Di hari ke-6 ke-7 flu dan batuknya, dahaknya itu keluar, encer gitu ya. Jadi 6 langkah yang saya ambil adalah, langkah yang pertama saya ambil bawang merah, terus saya ambil minyak kayu putih, saya campurin ini kedua bahan ini. Bawang merahnya dipotong-potong kecil, diiris tipis-tipis, terus dicampurin sama minyak kayu putih, terus kita kukus deh. Terus kita balurin ke seluruh badan anak kita, badan anak saya maksudnya. Terus pijat dengan lembut ya sayangnya. Nah, terus langkah yang kedua saya ambil cesa merah, ini untuk demam. Terus saya ambil juga cesa biru, ini untuk flu dan batuknya. Terus saya aplikasikan ke seluruh badan anak saya pijat dengan lembut di bagian jidat, belakang telinga kanan, telinga kiri, leher belakang, punggung, bagian dada, dan ke seluruh badannya. Pijit dengan lembut ya ibu-ibu. Nah, langkah yang ketiga adalah saya kompres anak saya di bagian jidat, terus bagian ketek kanan ya, terus di bagian ketek kiri, bagian punggung belakang, sama di bagian dada secara bersamaan. Nah, Mams, tips dari saya saat mengaplikasikan kompres itu pelan-pelan aja ya, Mams, dari sini terus sini, terus lama-lama ke sini, supaya anak kita tuh nggak risih gitu ya. Terus langkah yang keempat adalah, anak saya kan ASI nih, ASI eksklusif. Jadi saya berpikir gimana caranya terbalik kalian tuh gini. Cantik nggak, Mama? Nah, Mams, langkah yang keempat adalah anak saya ASI eksklusif. Jadi saya berpikir gimana supaya kualitas ASI saya itu lebih baik lagi, supaya dapat membantu menurunkan demamnya atau membantu daya tahan tubuhnya lebih bagus lagi untuk melawan penyakit tersebut. Jadi, Mas, pada waktu itu saya mengkonsumsi sayuran lebih banyak, terus minum air jahe, terus minum air jeruk yang hangat, terus perbanyak minum air putih yang hangat, terus makanan-makanan yang bervitamin. Dan kemarin saya googling itu sayuran yang dapat membantu menurunkan demam secara alami. Nah, salah satunya itu adalah timun. Jadi saya juga konsumsi timun. Jadi, Mams, dimana kalau kualitas ASI kita benar-benar berkualitas, itu dapat membantu anak kita itu cepat pulih dari demamnya. Dan langkah yang kelima, perbanyak minum air putih. Nah, kebetulan anak saya itu
suka banget minum air putih. Nah, kalau dia lagi demam, meskipun tidak sebanyak pas dia lagi sehat itu, tapi setidaknya kita rutin memberikan air putih kepada anak supaya demamnya dapat cepat turun. Karena menurut saya di saat anak demam itu suhu tubuh naik, otomatis dia membutuhkan 2 kali lebih banyak cairan untuk mempercepat penurunan demam pada anak kita supaya juga tidak dehidrasi ibu-ibu. Nah, pada waktu itu hari ketiga dan keempat, alhamdulillah anak saya berangsur-angsur demamnya turun. Nah, tapi flu dan batuknya belum reda, masih batuk. Jadi saya mengambil langkah yang keenam. Langkah yang keenam ini adalah saya menjemur anak saya di jam 9.10 sekitar 10-15 menit supaya dapat membantu mengencerkan dahak dan mengeluarkan dahak lewat hidungnya ataupun lewat pupnya, Mams. Jadi itu 6 langkah yang saya ambil cara mengatasi demam disertai flu dan batuk pada anak tanpa minum obat. Alhamdulillah, Mams, anak saya berangsur-angsur pulih, demamnya turun, terus batuknya reda. Oke, Mams, itu tadi 6 langkah yang saya ambil dalam mengatasi demam disertai flu batuk pada anak saya yang tidak mau minum obat, tanpa obat. Alhamdulillah demam dan flu batuknya sembuh dengan 6 langkah yang saya ambil itu secara rutin saya lakukan kepada anak saya. Jadi semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya ibu-ibu. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.